Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, тӀаккха: «اللهم بوحدانيتك ارحم أمتي», бохуш, дуьнен чу вена хьо, дуьнен чу ваьллачу хенахь, Ӏабдул-МутӀалиб керла еш, цунна хьахезна долу дешнаш ду уьш: «Везан Дела, хьо цхьаъ хиларна дуьхьа сан умматах къинхетам бе», бохуш. Уммат доьхуш ваьхна хьуна, уммат доьхуш дуьнен чу дӀакхелхина хьуна, тахана шен уммат доьхуш ву хьуна, кхана къематдийнахь шен уммат доьхур долуш ву хьуна. И ду ийман диллина болчу нахах къинхетам чӀогӀа болуш вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлча, хьо мел чӀогӀа къинош дина, даккхий къинош дина, кегий къинош дина, ахь къинош дарна реза ма вац хьуна. Бакъду цхьа хӀума, хьох къахеташ ма ву иза. Хьо жоьжахати чу ца вахийта. Хьох къинхетам чӀогӀа болуш ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхана къематдийнахь оцу жоьжахати чу баха хьакъ хилла, жоьжахати чу гӀур болуш болу нах а, царна а шапаӀата дӀа а хӀуттур волуш, уьш хьала а богӀур болуш, уьш шена тӀаьхьа а хӀиттина, ялсамани чу а буьгур болуш. Цундела со-м гена вара, со-м дакъаза ваьлла ваьллера бохуш, Делан къинхетамах дог дилла мегар дац. Хьо ийман диллина мел ву, дикачу нахах къахеташ ву ца боху цо. Хьо ийман диллина мел ву, хьох къахеташ ву-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь Ӏамал яхь, ахь Ӏамал ца яхь, массо а заман чохь ийман диллина болчу нахах къахеташ ву-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам.